yn siarad, fe sy'n siarad, ac mae'n siarad trwy y proffwyd wrth gwrs. Ac mae e'n sôn wrth gwrs am Jerusalem a Jwda, dinasoedd Jwda, teuluoedd Jwda, mae'n sôn amdanyn nhw. Nawr, mae'n bwysig bod ni'n deall beth mae hynny'n feddwl, sut i ni esbonio hwnna. Ac llwch chi gymryd mewn sawl ffordd. Yn gyntaf, wrth gwrs, mae addewidion Duw i Israel fel cenedl. Mae'r rheini'n aros. Fydd neb yn gallu dileu cenedl Israel. Fydd pobl yn trio, mae pobl wedi trial wrth gwrs. Ond fydd y genedl fel cenedl wastod yn aros. Ac wrth gwrs yn ôl y Rhufeiniaid, bydd y genedl cyn yr ail ddyfodiad yn dod nôl. Llawer yn dod nôl at y Meseia ac yn derbyn yr arglwydd Iesu. Ac wedyn ni, mae gyda chi pobl Israel oedd yn rhan o eglwys Dduw. Hynny yw, y rhai oedd wir yn credu yn Dduw, y rhai oedd wir yn edrych mlaen ar gyfer y Meseia, y rhai oedd o ddifri. Mae gyda chi rai yn hyfnod yr Hen Testament, wrth gwrs, ac wedyn mae gyda chi y Jerusalem newydd, sy'n cynnwys pob un sy'n credu yn Iesu Grist, ers amser yr arglwydd Iesu. A chi'n rhoi y cyfan at ei gilydd, a dyna bobl yr arglwydd eglwys Dduw yn ystyr lawnaf. Y ffyddloniaid o'r Hen Testament, a pawb sydd yn Iesu Grist, p'un bod nhw'n Iddewon neu genhedloedd, yn y dyddiau diwethaf. Ac wrth gwrs, i ni nawr yn rhan felly o'r neges yma, gallwn ni gymhwyso'r neges i ni, mae'n cynnwys ni yn yr arglwydd Iesu. Ac felly, pwy sy'n siarad i ddechrau nawr te? Wel, yr arglwydd. A chi'n sylwi yn y Beibl, pan mae'r gair arglwydd fel hyn, mae mewn capitals, yr arglwydd yw e. Hynny yw yr enw Yahweh, Jehovah. Dyw e ddim fyna, fel mae ar y sgrin, ond yn y Beibl fan hyn, mae mewn capitals, arglwydd. Yahweh yw hwnna, enw Duw. Yr enw nath e roi, wrth gwrs, i Moses wrth y berth yn llosgi. Pan oedd e'n gofyn pwy allai ddweud sy'n yn anfon ni, pwy sy'n wedi ngalw fi? Yahweh, ydwyf, yr hwn ydwyf. Hynny yw, y Duw tragwyddo. Y Duw tragwyddo. Dyw e ddim yn newid. Mae e'n ddifesur, mae e tu hwnt i bob mesur. Y Duw mawr. A mae'n defnyddio'r enw yma, a mae'n disgrifio ei hunan fan hyn yn fwriadol, chi'n gweld, i galonogi ei bobl. Pwy sy'n siarad? Pwy sy'n addo'r pethau yma? Wel, y dwyf, a wedyn y creawdwr a'r cynhaliwr. Duw y nef a'r ddeiar. Yr un i ni'n darllen nawr te, sydd wedi teini y nefoedd ac wedi sylfaeni y ddeiar, a llunio ysbryd mewn dyn. Ac chi'n cael y darlun fan hyn, mae Duw wedi teini'r nefoedd fel un yn agor sgrôl. Fel un yn agor sgrôl allan. Ac yn llyfr y datguddiad, yn pennod 6 ac adnod 14, chi'n darllen ar ddiwedd hanes, pan fydd Iesu Grist yn dod nôl, bydd y nefoedd, yr awyr uwchben, yn diflannu, fel sgrôl. Yma ni, diflannodd yr awyr fel sgrôl yn cael ei rholio. Felly wrth greu, mae'r sgrôl yn cael ei agor, a wedyn ar ddiwedd hanes, fydd y sgrôl yn cael ei rolio unwaith eto. A wedyn mi ddaw creadigaeth newydd, wrth gwrs, nef newydd a deiar newydd. Fe yw'r un sy'n siarad. Mae dyn yn meddwl bod ni'n glefer iawn yn gallu mynd i'r lleiad wedwch, a ni'n gallu astudio'r planedau, ond pwy sydd wedi agor y sgrôl yn y lle cyntaf, a pwy sydd wedi gael o lan? Fe sydd Dduw, fe yw'r arglwydd, fe sy'n siarad, fe sydd gyda'i bobl, a mae wedi sylfaeni y ddeiar, mae'n cynnal y ddeiar yn ei lle, a fe yw ein crewr ni, wrth gwrs, wedi llunio ysbryd mewn dyn, wedi rhoi enaid yno ni. Ni yw pinnacle y greadigaeth. Y pinnacle.
oherwydd i ni wedi'n creu ar lun a delw Duw. I ni wedi'n creu i wadnabod wrth gwrs, i fod mewn perthynas gyda Duw ei hunan. Ac mae e'n un sydd yn creu ac yn cynnal hefyd. A gweud y gwir, yn llythrenol, mae'r adnod yma yn yr amser presennol. Fe yw'r un sydd yn teulu'r nefoedd ac yn sylfaenu'r ddaear ac yn gosod ysbryd mewn dyn. Hynny yw, mae e wedi creu, ond mae e'n cynnal hefyd. Dyw e ddim, chi'n bod, mae'r plant yn windio tegan a wedyn mae'n mynd nes bod wedi stopo. Nid fel yna o Duw yn creu y byd. Nid windo rhywbeth lan a gadael iddo fe fynd nes bod e'n dod i stop. Na, dim o gwbl. Mae e wedi creu a mae e'n cynnal trwy'r amser. Mae e'n gynhaliwr i ni ddydd a nos. Mae'r arglwydd Iesu yn dweud yn Efengyl Ioan bod e'n gweithio a bod ei dad yn gweithio. Nawr, yn y presennol, y gwaith o gynnal, wrth gwrs, a chadw. Mae hwnna'n bwysig yn y presennol. Dyw'r byd ddim yn mynd allan o reolaeth. Mae'n ymddangos felly ar un olwg i ni. Dyw e ddim. Mae yna gynhaliwr yna. Dal i fod yn cynnal. Y crewr a'r cynhaliwr. A fe sydd yn siarad nawr te. Ac wrth gwrs, fe yw'r un sydd yn mynd i ddod â creadigaeth newydd i fod hefyd. Yn creu o'r newydd. A mae hyn yn rhan o'i waith. Beth yw ei gynllun ar gyfer ei bobl? Wel, dyn nhw ddim yn mynd i osgoi anawsterau. Na'r peth cyntaf i ni'n gweld. A mae hwn yn wir, sy'n os lle chi'n darllen yn y Beibl, Hen Testament, Testament Newydd, dyw pobl ddiw ddim yn osgoi anawsterau, brwydrau a gelyniaeth. A'r darlun fan hyn, oedd yn ddarlun cyfarwydd i bobl Jerusalem, oedd gwarchau, siege. Felly mae'r gelyn o gwmpas y ddinas. Dyna'r sefyllfa. I ni'n darllen yn adnod 2 bod holl bobloedd o ddiamgylch. Chi'n gweld hwnna? Holl bobloedd o ddiamgylch. Ac a bydd yn Jwda warchau yn erbyn Jerusalem. Na fe? Y gelyn yn gwarchau. Siege yn erbyn bobl. A mae'n ddarlun cyson, a mae'n bwysig i ni gofio. Dyw ddim yn addo. Dyw'r ysgrythyr ddim yn addo. Dyw Iesu Grist ddim yn addo. Na fydd na ddim gelyniaeth a brwydrau. Reit, dyma beth wedodd Iesu Grist. Yn y byd, fe gewch o'r thrymder. Mae lot o bobl yn cofio'r rhan yna. Ond mae eisiau cofio'r adnod i gyd. Yn y byd, fe gewch o'r thrymder. Dyna sy'n mynd i ddigwydd. Ond, mae rhaid ni fy mlaen, codwch eich calon, fe o'r chfygais y byd. Ond, mae'r rhan gyntaf yn wir, a mae'r ail ran yr un mor wir wrth gwrs. Ond mae rhaid ni gael y darlun cyfan bob amser. A mae'r un peth yn wir heddi nawr te. O'n i'n darllen wythnos diwetha am gymdeithas Gristnogol, fi'n credu bod i pencaglus nhw yn Iwerddon. Falle dawyr na fe, Core Issues Trust. Dwi'n meddwl bod chi wedi clywed amdanyn nhw. Mae'n dweud chydig bach, Challenging Gender Confusion, Upholding Science and Conscience. Beth maen nhw'n gwneud? Maen nhw'n cynnig therapi siarad gyda phobl os maen nhw'n dymuno. Os yw pobl yn ddryslyd ynglyn â materion rhywiol a gender rhywedd i drafod ac i siarad. Ac pinne bydden nhw'n newid i meddwl wedyn neu beidio, maen nhw'n cael cyfle i siarad a cael ochr Gristnogol yn cael ei roi mewn. Wel nawr te, wy'n credu yn y mis diwetha rhywbryd, maen nhw wedi colli cefnogaeth Barclays Bank. Maen nhw wedi cael lot o negeseuau abusive ar y ffôn ac ar y cyfryngau, chi'n bod, Facebook a pethau fel yna. Maen nhw wedi cael ei gwrthod nawr gan PayPal a MailChimp. Sydd yn, os chi'n gwybod rhywbeth, mae ffordd i wneud rhyw survey neu pethau fel yna. Maen nhw yn dweud, nawn nhw ddim gadael iddyn nhw ddefnyddio'r gwasanaeth rhagor.
dath adroddiad gan y BBC y ddechrau'r haf, bod un oedd yn wrwgyddiwr, oedd e'n dweud bod wedi cael conversion therapy, chi'n gweld? Ac oedd e'n gweud bod wedi cael y therapi yma gan y gymdeithas yma, ac bod e'n beth niweidiol. Wel, dau beth, doedd e ddim wedi, oedd wedi ffono nhw ynglyn â'r peth, a wedi penderfynu peidio. Ond mi gawson nhw henwi oherwydd hynny, ac wedi cael eu cysylltu wedyn gyda rhai sydd yn gwneud therapi gwahanol, therapi corfforol, eitha llym na fydden nhw beth yn ei wneud mewn gwirionedd. Ac felly, maen nhw wedi cael gwrthwynebiad llym. Ac ar hyn o bryd, mae'n anodd iawn iddyn nhw weithredu. Wel, na chi, ac oedd yr erthygl yn dweud, pwy fydd nesaf? Pwy fydd nesaf? Rhyw eglwys yn rwle? Pwy fydd nesaf? Wel, dyna fe. Na, reality nawr, ein cymdeithas ni. Ac beth sydd yn digwydd yn ein byd ni ar hyn o bryd. Ac wrth gwrs, ni'n teimlo yn lleiafrif, ni'n teimlo yn hollol amhoblogaeth, ni'n teimlo bod y llif yn dod yn enherbyn, dyma'r math o beth ni'n wynebu heddiw. Yn reality yn dywe, ar sawl lefel. Ond, mae hwnna wir. A mae brwydrau diafol, cnawd a byd gyda ni'n bersonol hefyd. Dyw hwnna ddim yn newid. Ond mae brwydrau'r byd yn newid yn ein cymdeithas ni. Mae'n mynd yn gryfach. Ond mae yna beth eraill i gofio nawr te yn y darn yma. Adnod 4 sydd yn hyfryd, y dydd hwnnw, medd yr arglwydd, trawaf bob ceffyl a syndod a'i farch a dryswch, cadwaf fy ngolwg ar di Jiwda. Bydd yn llygad i arnoch chi. Ond yw hwnna'n hyfryd, bod llygad yr arglwydd arno ni. Beth bynnag sy'n wir am yr elyniaeth a'r brwydrau, mae lygad ar ei bobl. A mae'n atgoffa ni o rhywbeth ni wedi darllen yn gynt ym Mhennod 2 ac adnod 8. Chi'n cofio, mae hwn yn adnod hyfryd yn dywe. Mae pob un sy'n cyffwrdd â chi yn cyffwrdd â chanwyll ei lygad. Whoever touches you touches the apple of his eye. Mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Nid beth mae'r byd yn feddwl sy'n cyfri yn y pen draw. Nid siwd i ni'n edrych yng ngolwg y byd, nid dyna'r isiw o gwbl i ni, beth mae'r arglwydd yn feddwl. Bod a'i lygad, bod ni'n ganwyll i lygad a bod ni yn iawn yn ei olwg Beth bynnag i ni'n wneud, a beth bynnag sy'n digwydd. Ac wrth gwrs, ar ben hynny, yn yr adnod nesaf wedyn, ni'n dod nôl i adnod 5, cafodd trigolion Jerusalem nerth. Trwy arglwydd y lluoedd ei Duw. Mi gawson nhw nerth. Oedd ei lygad arnyn nhw, a mae nerth. Nerth y criwr, nerth y cynhaliwr, nerth yr arglwydd. Arglwydd y lluoedd. Wy'n dwlu ar y teitl yna. Lluoedd y nef, lluoedd y gelyn, unrhyw lluoedd. Mae'n arglwydd arnyn nhw i gyd. A mae nerth ar ei bobl ar gyfer. Mae ar waith yn ei bobl yn barod. Bydden ni ddim yn Gristnogion, o'n i bai am nerth Duw, arglwydd y lluoedd, yn gweithio, yno ni, yn dal i weithio. A ni'n gweddio am gael ein llenwi a'i nerth, wrth gwrs, o hyd ac o hyd. Ac mae'n addo buddigoliaeth nawr te. Mae mynd i wneud i bobl yn fuddigol, against all odds. Mae'n mynd i wneud nhw'n fuddigol, a mae'n rhoi 3 darlun. A mae hwn typical o Zecharia. Yr arglwydd yn siarad trwyddo fe, yn defnyddio Zecharia, a mae'n hoff iawn o'r darluniau rhyfedd yma. Yr un cynta, cwpan feddwol. Cwpan fydd yn wneud i bobl i feddwi nes bod nhw'n flat out. Dyna'r darlun. Ac y darlun yw, mae'r gelyn yn mynd i ddod, a maen nhw'n meddwl nawr, pictiwr yw gallwn ni linki rein, fel llinki diod o wyn. Bydd e'n rwydd i ni gymryd rein,
Bydd e fel llyncu cwpaned o wyn, neu gwydred o wyn. Na gyd fydd e. Ond medde'r arglwydd, dyna maen nhw'n meddwl. Ond pam fyddan nhw'n dod, fyddan nhw'n yfed, a bydd e mor gryf, bydd e'n bwrw nhw allan. Na'r pictiwr? Wel, mae'n pictiwr rhyfeddol yn dywe. Yn nerth yr arglwydd. Chi'n gweld, bydd y gelyn yn meddwl, fyddwn ni di llyncu'r ein yn hawdd. A mae'r gelyn di meddwl na, am eglwys Iesu Grist, ar hyd hanes. Fyddwn ni di llyncu'r ein, fyddwn ni di cael gwared ar ein. A mae'n dal i feddwl rhywun peth mewn gwledydd gwahanol yn y byd. A sdim gobeith dy fe. Sdim gobeith dy fe. Nhw fydd yn cael ei bwrw mas. Nhw fydd yn cael ei fflatno unrhyw un sy'n codi yn erbyn Duw. Codi yn erbyn yr arglwydd Iesu Grist a'i deyrnas e. Nhw fydd yn fflat. Bydd e'n gwneud ni yn nerthol. Mae'n ddarlun hyfryd, mae'n ddarlun bendigedig. Yr ail, sydd yn dilyn wedyn ni, adnod 3, Gwnaaf Jerusalem yn garreg rhy drom i'r holl bobloedd. So, dyna'r darlun nesaf, carreg nawr, a fydd y bobl y gelyn yn meddwl, newn ni shifto hwn yn rwy'r. Fyddwn ni wedi symud hwn o'r ffordd nawr, dim byd, dim problem. A'r pictiwr chi'n cael, maen nhw'n dod ati i godi'r garreg, a maen nhw'n gwneud niwed iddyn nhw hunain. Fel rhywun yn trio codi carreg a cael hyrnia. Neu mae gefen yn mynd, neu mae goesef yn mynd. Nhw sy'n cael y niwed, mae'n troi allan yn rhy gryf, yn rhy drwm, yn rhy solid i'w symud. Mae hwnna'n ardderchog. Mae'r arglwydd yn gwneud ni nawr te yn gryf fel craig. Yn ei nerth cofiwch, bod ni ddim yn symud gyda'r llif, bod ni ddim yn symud gyda'r byd, bod ni ddim yn symud gyda temptasiynau Satan, ond bod ni'n sefyll, bod ni'n cael nerth. A'r gelyn sy'n cael drwg iddo fe ei hunan. I ni'n gweddio, i ni brofi y nerth yma yn ein bywyd ni. Bod ni fel y graig na, fel carreg. Mae'n edrych yn fach, edrych yn rwydd i symud. Ond na, dim yn nerth yr arglwydd. Ac yn drydydd, tân. Adnod 6, y dydd hwnnw gwnaaf dylwythau Jwda fel basged dan neu fel ffagl. Basged dan yng nghanol coed neu ffagl dan mewn ysgub. A darlun arall nawr te, tân yng nghanol y cod. Ac wrth gwrs, chi'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd? Mae llwyth o god ar hyd lle. Mae llwyth, dyma nhw'r gelyn, chi'n gweld y cod mawr yma o'n hamgylch ni. Ond beth sydd eisiau i roi'r cwbl ar dan? Wel, dim ond un fflam sydd eisiau. A bydd y cod wedi mynd. Darlun. Yr arglwydd yn wneud i bobl fel tân, yng nghanol y cod mawr, cryf yma, sydd yn ei hamgylch hynny. Fel bushfire, fel y tannau chi'n gweld. Dim ond un sbarc sydd eisiau i ddechrau'r cwbl yn nerth yr arglwydd. Ac mae'n sôn wedyn am ddrysu y gelyn. Mae'n sôn am y ceffylau yn cael eu taro a syndod. Yn dywe, adnod 4 i fynd nôl tym bach, trawodd bob ceffyl a syndod a'i farchog a dryswch. Magnes, bydden nhw'n cael eu drysu'n llwyr. Bod nhw'n meddwl bod nhw'n gryf ac yn mynd i ymosod ar bobl yr arglwydd. Ac mae'r un fuddugoliaeth i bawb. Pob un o bobl yr arglwydd. Ac i ni'n darllen yn adnod 7, nawr rhydd yr arglwydd waredigaeth yn gyntaf i deuluoedd Jwda, rhag i ogonion tŷ Dafydd ac ogonion trigolion Jerusalem ddyrchafu'n uwch na Jwda. Fi ddim gwahaniaeth, chi weld, rhwng Jerusalem, y teulu brenhinol, a Jwda. Bydd yr un fuddugoliaeth iddyn nhw i gyd. A mae'r un fuddugoliaeth i bob un ohonon ni, fel pobl Iesu Grist. Pawb sydd yn ymddiried ac yn cadw ei liged ar yr arglwydd Iesu, mae'r un fuddugoliaeth i ni. I beidio cael ein symud gan y gelyn. I fod yn nerthol, i fod yn gryf ac i fod yn fuddigon. Dawn ni nôl i ddisgrifio ty bach mwy yn ymarferol beth mae hwnna'n golygu. Rhai sy'n meddwl bod nhw wannach falle yn ddyn nhw eu hunan. Dim ots, mae'r un fuddugoliaeth i ni gyd yn nerth
yr arglwydd. Ac dwi'n licio y darlun yn adnod 8. Bydd y gwanaf ohonynt fel Dafydd. Dafydd Frenin nawr yn y dydd hwnnw. A llinach Dafydd fel Duw, fel angel yr arglwydd. Bydd pobl Dduw fel Duw. Hynny yw, beth i ni'n darllen yn yr Efengyl, bod ni'n cael ein gwneud yn debyg i Iesu Grist. A byddwn ni'n dod yn fwy tebyg iddo fe. Beth nath e? Nath e sefyll yn erbyn pob temtasiwn. Nath e sefyll yn erbyn y gelyn. Nath e sefyll yn erbyn Satan. Nath e fod yn ffyddlon, hyd angau, hyd y groes. Beth yw cynllun Duw? O, bod ni'n dod yn fwy tebyg iddo fe, wrth gwrs. Fe yw tywysog ein iachawdwriaeth ni. Mae e di mynd gynta ac i ni mynd ar ei ôl e. A mae e am wneud ni'n nerthol ynddo fe ac yn debyg iddo fe. Di ni ddim, dim ond weithiau, dim ond ar adegau, dim ond yn raddol, ond dyna beth mae'r arglwydd am wneud yn ein bywyd ni, neu ni fwy tebyg i'r arglwydd Iesu ei hunan. Wel, gawn ni grynhoi nawr te, beth i ni'n gweld yn y darn yma. Pan ni'n meddwl am eglwys Iesu Grist, i ni'n meddwl am ddinas Duw, pobl Jiwda, a wedyn y Jerusalem newydd. I ni'n rhan o hwnna yn Iesu Grist. Pawb sydd yn ymddiried yn yr Hen Testament o'n nhw'n edrych mlaen at y Mesaia. I ni, mae wedi dod, a ni'n edrych nôl ac yn credu ac yn ymddiried ynddo fe. A mae'r addewid yma nawr te gan arglwydd y lluoedd, gan y creawdwr a'r cynhaliwr, yr un sy'n dod â greadigaeth newydd i fod, gan y Duw mawr. Beth mae'n dweud wrthon ni bore yma? Cofiwch nawr, chi yw cannwyll yn llygad e. Dych chi'n credu hwnna bore yma? Chi yw cannwyll ei lygad e yn Iesu Grist, wrth gwrs. A mae'n nerth e i ni. Mae'n nerth e ar waith yno ni. Ac i ni fod i weddio i gael ein llenwi. A'i nerth e mwyn gwrthsefyll a bod yn ffyddlon i'r arglwydd. A dyna mae e'n gofyn i ni wneud. Buddugoliaeth ni yw bod yn ffydd ni yn yr arglwydd yn para tan y diwedd. Buddugoliaeth ffydd yw e. Gweitha y brwydro cyson. Mae'n ni gofio, os dim addewid bod na ddim brwydre. Diafol, cnawd, yr hen natur, mae hwnna'n frwydr, yr hen natur a newydd, brwydro yn erbyn ei gilydd, mae'r Cristion yn gwybod am hwnna'n iawn, a mae'r byd o'n cwmpas ni. Mae nhw eisiau'n llyncu ni, mae nhw eisiau'n symud ni o'r ffordd ac ymosod arno ni. Mae'r arglwydd Iesu wedi ennill buddugoliaeth lwyr. Trwy farw ar y groes dros ein pechodau ni, fel bod ni'n bobl iddo fe, bod ni'n rhan o'i deyrnas e, a mae wedi atgyfodi i goncro Satan a marwolaeth. Mae'n arglwydd nef a deiar. Jyst un ymadrodd nawr te, cyn gorffen, chi'n sylwi ar ymadrodd sy'n dod, a bydd e'n dod ym mob rhan, yn y dydd hwnnw. Yn y dydd hwnnw byddwch chi fel hyn. Yn y dydd hwnnw byddwch chi fel arall. Beth mae hwnna yn ei olygu? Wel, yn syml, amser pan mae'r arglwydd ar waith. Amser pan mae'r arglwydd ar waith gyda'i bobl. Enghraifft, i ni wedi clywed yn ddiweddar, pan ni'n mynd trwy Salm 46, chi'n cofio buddugoliaeth Hesekia. 185 o'r gelyn yn syrthio a neb yn codi bys. Achos bod wedi ceisio yr arglwydd. Pwyso'r yr arglwydd mewn gweddi a credu gair yr arglwydd trwy'r proffwyd Eseia. Cymrwch Sadrach, Mesach ac Abednego, neu Daniel, neu llwch chi gyfri Ester. Buddugoliaeth trwy ymddiried yn yr arglwydd, yn erbyn yr odds i gyd. Yr odds i gyd, buddugoliaeth. Wedyn i ni meddwl am atgyfodiad yr arglwydd Iesu. Y fuddugoliaeth fawr. Y fuddugoliaeth fawr hanesyddol ar y trydydd dydd. Meddyliwch am Pentecost.
Yr arglwydd yn dod lawr, yr ysbryd yn dod lawr. 3,000 o eneidiau. Grŵp bach o apostolion, grŵp bach o ddisgyblion, oedd wedi bod ar drwsau wedi cloi, achos bod nhw'n ofon yr Iddewon. A'r nerth yn dod arnyn nhw, a 3,000 o eneidiau yn dod i gredu mewn diwrnod. Pryd arall, pan mae un pechadur yn dod i gredu yn Iesu Grist. Pan mae un person yn dod o dywyllwch i oleuni. Un person, un enaid, yn dod at yr arglwydd Iesu. Na fe, mae'r arglwydd arwaith, chi'n gweld? Mae'n dod, a mae deyrnas yn cynyddu, mae yna fuddugoliaeth arall yn erbyn y gelyn. Pan i ni yn cael gras yn ein bywyd i wrth sefyll temptasiwn, pan i ni ddim yn cwmpo, pan i ni ddim yn mynd gyda'r llif, pan i ni'n ffyddlon i'r arglwydd, pan i ni yn profi ei ras a'i nerth, yn erbyn yr odds. Na fe? Mae'n gweithredu, mae ar waith. Mae'n rhoi buddugoliaeth i ni. Mewn cyfnod pan chi'n gweld adfywiad yn yr eglwys, revival, chi'n gweld pethau mawr yn digwydd mewn amser byr, lot o bobl yn dod i gredu. Yr eglwys yn deffro i gyd, i bethau tragwyddol a pethau mawr. Na fe, mae'r arglwydd ar waith. Ac i ni meddwl am y diwedd wedyn ni, wrth gwrs. Y dydd hwnnw, pan fydd Iesu Grist yn dod yn ôl, yn derfynol byddwn ni'n teyrnasu gyda fe. A bydd pob gelyn yn syrthio. Bydd y diafol yn cael ei fwrw i uffern, wrth gwrs, a pawb fydd wedi glynu wrtho fe. Y dydd hwnnw. Wel, diolch heddiw am anogaeth y darn bach yma Mhenno 12 o broffwydoliaeth Zecharia. Gewch ni gofio'r fraint o berthyn i'r arglwydd ac i'w bobl ef. Cymaint gwell na perthyn i'r gelyn. Bod nhw'n fwy niferus, bod i bywyd nhw'n gallu edrych yn braf ac yn rhwydd ar y wyneb weithiau, gewch a cymryd hwnna. Gewch ni beidio, gewch ni gofio fraint llawer gwell perthyn i'r arglwydd. A diolch heddiw am gael perthyn iddo fe, ac felly i'w deyrnas ac i'w eglwys Gadewch ni bwyso'n llwyr, felly ar yr arglwydd yn ein bywydau ni, yn darllen ei air, yn gweddio, yn dod i oedfawon, a pwyso, ymddiried, beth bynnag sy'n digwydd, i brofi ei nerth. Cafodd trigolion Jerusalem nerth trwy arglwydd y lluoedd. A diolch am fuddugoliaeth Iesu Grist, wrth gwrs, sydd yn sylfaen i'r cwbl. Tro nesaf, i ni'n mynd mlaen i weld tymed bach mwy beth sy'n wir am bobl yr arglwydd, shwt maen nhw'n dod, a shwt mae'r arglwydd wedi trefnu hwn i gyd ar ein cyfer ni. Amen.